Дайте вам, ви можете сто фута. Наша пісня. Кад су се повлачили преко Фаджана, тешко им је било. Морали су доставе све, њих 10.000, 15.000. И онда су гледали оно и онда каже, с Богом остави мала код оваца. Пре 40 година ја се научио овдје у Чикаго, од они стари ратни. 500 su četnici izgubili boraca u jednom u onome, borbi. Ajte, nasvećeni naš pita. Može, još jedan. A partizani jedno 4000. Idemo. Bogom ostaj, mala kod ovaca, ajo, reko donje glavca, zbogom ostaj, mala kod ovaca, sam, već ti čekaj, mene mi traje sam. Ne daj mala da te ljube djeca, već ti čekaj, mene mi traje sam. Nas dva brata obaratujemo, ne plač majko, oko poginemo. Nas dva brata ne plać majko, ako poginemo. Moga brata ranila granata, žao mi je što i mene nije. Moga brata ranila granata, žao mi je što i mene nije. Šta se ono na dinari sjaji, Đujiće, a kokarda na glavi. Šta se ono na dinari sjaji, Đujiće, a kokarda na glavi. A dinare svanuće sloboda, doneće momčilo moj voda, sad i dare svanuće sloboda, doneće je momčilo moj voda. Se Đoječka, se Đoji, eće ka ga vrati, eće ka ga vrati. Suma Srbadeo, Srbadeo.